Bila takalon ureuëng nyang meuninggai nyan na geukeubah aneuëk geuh nyang ubeuet ataupun nyang pungo, nyang ubeuet nyang pungo saban huköm, hana taklif, hana pat lakée idin, maka hanjeuet tayue cok aju keu kifarah seumayang. Payah kalon ilée na tinggai puasa, peue hana tinggai puasa. Meunyoe na tinggai puasa, nyoe bak tarikah masalah. Kon tanyoe peudeuh, nyoe tanyoe jeuet peue jeuet. Geuseudeukah, geuseudeukah peue jeuet, peulom kifarah. Jadi, takalon na tinggai, hanjeuet cok bak pusaka. Teutapi meunyoe na tinggai puasa, jeuet cok ubé tinggai. Beuthat beuabéh keudeh, abéh tarikah mandum teubi fidyah puasa, jeuet cok mandum jeuet. Sabab geuutamakan utang Allah Taala ilée. Meunyoe bab-bab nyoe. Jadi fidyah puasa jeuet cok laju. Di lé ka tacok fidyah puasa, meulakée tabarok ngon kifarah puasa, kifarah seumayang dan kifarah tu. Wala yabu'du takhriju makna kalimati fi salati. Fayut'amu likulli salatin yaumun. Dan hana diolah barang nyang nakal akannya barang oleh Buwaiti pada sembahyang. Maka tabri makanan bagi tiep-tiep sembahyang. Akan saboh mot. Jadi, kheun Buwaiti bunoe, iktikaf jeuet tagantoe. Bahkan bak saboh riwayat daripada Syafi'i, iktikaf nyan jeuet taboh kifarat. Tiep-tiep siuroe simalam saboh. Nyata nyang ka geupeugah lé Buwaiti, bila tatakhrij keupada seumbahyang, mari tateubiet, tasuet peundapat nyan keupada seumbahyang. Jadi, meunyoe ka na nas bak nyan, jeuet taba seumbahyang saban di sit, iktikaf seumbahyang ka saboh jih. Ya, maka jeuet tabri bagi tiep-tiep saboh seumbahyang, saboh mot. Jeuet tabri bagi tiep-tiep saboh seumbahyang, saboh mot. Inoe dasar bri kafarah seumbahyang, yaitu geutakhrij bak kaul nyang geunas lé Buwaiti teuntang jeuet bri makanan bak saboh riwayat, siuroe simalam saboh mot. Jadi geubandeng siuroe simalam makanan deungon saboh seumbahyang. Bak siuroe simalam iktikaf deungon saboh seumbahyang. Ha. Sabab lama watée mukarrar bak iktikaf adalah yaumun wa lailatun, nyan ka mulang lom, singoh ka uroe laén lom. Ha. Jadi berarti saboh masa, saboh iktikaf geukheun siuroe simalam. Maka geukias deungon saboh seumbahyang. Padum-padum rakan-rakan keudeh. Nyoe seumbahyang suboh dua, nyoe seumbahyang leuhô peuet, nyoe seumbahyang maghrib lhée kan. Ha. Saboh seumbahyang pokok jih teutap saboh mot makanan. Nyoe dasar takhrij, mana jih geukias, geuhubongkan jeuet sideh keunoe lé Ashabil Wujuh, geukheun peundapat nyan peundapat qaul makhraj ataupun peundapat nyang geuamal lé seubahagian Syafi'i, nyang teumasok di antara amal peundapat nyan Subki untuk keuluwarga-keuluwarga gobnyan. Nah. Jadi, inan pegangan kifarah puasa. Nampak? Inan pegangan kifarah puasa. Ha, maka, nyang geuhati-hati dalam masyarakat, bila takalon ureuëng nyang meuninggai nyan na geukeubah aneuëk geuh nyang ubeuet ataupun nyang pungo, nyang ubeuet ngon pungo saban huköm, hana taklif, hana pat lakée idin, maka hanjeuet tayue cok aju keu kifarah seumayang. Payah kalon ilée na tinggai puasa, peue hana tinggai puasa. Meunyoe na tinggai puasa, nyoe bak tarikah masalah. Kon tanyoe peudeuh, nyoe tanyoe jeuet peue jeuet. Ha, geuseudeukah, geuseudeukah peue jeuet, peulom kafarah. Ha, jadi, takalon na tinggai, hanjeuet cok bak pusaka. Teutapi meunyoe na tinggai puasa, jeuet cok ubé tinggai. Beuthat beuabéh keudeh, abéh tarikah mandum teubi fidyah puasa, jeuet cok mandum jeuet. Sabab geuutamakan utang Allah Taala ilée. Meunyoe bab-bab nyoe. Ha. Jadi fidyah puasa jeuet cok laju. Di ka tacok fidyah puasa, meulakée tabarok ngon kifarah puasa, kifarah seumayang dan kifarah sumpah. Kifarah sumpah pakon? Pakon geuboh kifarah sumpah? Sabab eunteuk kadang-kadang iktikaf, ka u iktikaf eunteuk ka tamong lam sumpah cit. Jadi iktikaf ka na inan, ureueng ka u iktikaf. Teuka baru sumpah, ka lheueh beusumpah. Nyoe nyang penting geutanyoe tacok apa? Pengertian. Cuman, nah, peue nyang peureulée tapeugah, atra nyang ka teujadi bak geutanyoe. Nyang pertama sekali, atra nyang teujadi bak geutanyoe jinoe, masalah boh kifarah. Tulak breueh keu lé ureueng. Tulak breueh. Ka tulak breueh. Nyoe saboh keumudahan nyang geupeugét keubijaksanaan ulama awai terhadap daerah, bagi keluarga dan bagi masyarakat miskin. Nyoe keubijaksanaan nyang peugét oleh ulama bagi masyarakat miskin. Meunyoe niat tanyong bak masa Nabi, hana, hana. Sabab nyoe keubijaksanaan ulama. Tapi buet nyang gohlom teujadi masa Nabi bila hana disé dari syariat Nabi, nyoe hana bid'ah. Berarti inoe nyang peureulée tapeugah lé geutanyoe seolah-olah buet tulak breueh nyan ka bid'ah. Sabab pajan Nabi na geujak tulak breueh? Man neujaweueb ilôn. Man Nabi syariat geukirém keunoe geujak tulak breueh. Jadi pajan Nabi na geutulak breueh? Boh Nabi geukirém lé Allah keunoe nyoe geujak tulak breueh. Udah. Kan udah. Jadi kebijaksanaan nyang geupeugah lé ulama, kebijaksanaan nyang geupeugah lé ulama untuk bagi ureueng miskin. Bagi ureueng miskin, ya. Sebenarnya, meunyoe dalam syariat, meunyoe ka miskin, ka geumeu'ah cit. Ka geumeu'ah cit. Tapi bila tapeugah lagée nyoe, hana keluar daripada syariat kiban? Leubeh gét, nyoe itamong lam hadis Nabi, "Man sanna sunnatan hasanatan." Ureueng nyang menciptakan kebiasaan nyang baik. Ha, peue tulak breueh? Fidyah puasa, siuroe saboh mot. 30 uroe, 30 boh mot. 15 hari, ya. Ha, 15 hari. Kadang meuninggai gobnyan na tinggai puasa ka padit thon. Nyang bagi gobnyan na keunong fidyah peue gohlom teulat qada. Nyang siuroe pun saboh mot untuk sithon. Meunyoe 2 thon tamah dua boh mot tiep uroe. Meunyoe 3 thon, meunyoe 10 thon tamah 10 mot. Sehingga na nyang ka begitu banyak terutang gobnyan deungon fidyah puasa. Sedangkan watée meuninggai gobnyan ureueng gasien. Keuluwarga geuh gasien, ureueng gampông nyan gasien. Jadi geupeusapat teuk ulama untuk tôb utang ureueng nyan nyang keu ureueng gasien-gasien mandum-mandum. Nyang peurtama, cok kadar padit boh breueh nyang na bak gobnyan, seb untuk sibuleuen-sibuleuen. Nyang laén geulakée tabarok bak ureueng gasien. Kiban ureueng gasien neuboh-boh sampai keudroe-droe, droe neujeuet gasien, tapi neuboh kifarah ureueng nyoe ka geuidin mantong, wali idin mantong. Dikheun di ulama, idon idin keupada ureueng nyoe untuk geuboh kifarah droe, kifarah keuluwarga droe nyan. Kalau idin ni, maka idon neuboh keu ureueng nyan, cok breueh bak waréh, jok keu ureueng nyan, geupeumilék keupada meunyoe ureueng 20 droe, geupeumilék keupada 10 droe. Nyang 10 droe geutabarok 10 droe teuk, 10 droe teuk tabarok lom, geusot lom, geusot. Maka sampailah, sampai segitu utang bagi ureueng meuninggai. Di sinan kana tabarok ureueng gasien untuk peuglah utang ureueng gasien. Dan sah tabarok tu, hana meulanggar syariat, taboh kifarah keu gob. Taboh fidyah puasa keu gob, hana meulanggar syariat. Bak jeuet bah watée idin wali. Jadi buet nyang geuciptakan lé ulama nyan hana meunentang deungon syariat. Maka geukheun hana geukheun bid'ah. Tapi nyan kon ibadah. Ibadah, nyoe ibadah, tetapi kon ibadah makhsusah cara nyang pokok sinan peureulèe beuna seudeukah, beuna bi keu ureueng gasien, cara hana geupeugah. Kiban cara tabi, peue jeuet tameusapat lé tabi keu sidroe, peue tabi keu mandum, peue tabi nyan hana geupeugah cara. Tapeugah cara lagèe nyan. Nyan cara nyang talakukan lagèe nyan geukheun wasilah ataupun sarana, cara. Cara nyan wasilah, bukan maqasid. Jadi, nyang han jeuet taciptakan syariat bak maksud. Cara meunyoe hana lom geuteuntukan, hana peue. Teuma meunyoe ka geuteuntukan, nyan han jeuet cit. Lagèe ka geutuka rukuk ukeue. Tabalek tajok likot kamoe. Rukuk likot asa. Telah apa nyang tapeutamong dalil isyarat. Buet lagèe nyan itamong lam isyarat nyan urusan tanyoe. Bak soe phon, bak soe phon. Buet lagèe nyan itamong dalam dalil syariat. Sah? Oh, sah. Nyang pertama ilèe sah geuboh fidyah puasa lé ureueng laén meunyoe na idin. Geukada sah, geuboh fidyah pun sah. Meunyoe na wali. Sah. Oh, meunyoe sah, berarti, ha, jeuet tapeulaku lagèe nyan. Wali idin mantong. Meuhana geuboh wali pih jeuet. Geuba breueh, 10 droe ureueng geuba ju breueh. Bak lôn na 10 arèe, 10 arèe geuba ju breueh. Wali hana breueh, udah breueh, wali hana. Cok ju breueh ureueng 10 arèe nyan, geuboh ju ureueng 10 droe keudeh. Ka milék ureueng jih. Ureueng jih geujok keunoe, ka milék ureueng nyoe. Maka fidyah nyan na peraturan. Cara nyang bèk meunentang ngon syariat, beumeusoe po breueh phon, beumeusoe po breueh sireuleuh, beumeusoe bagi, beumeusoe jok ureueng breueh. Nyan meunyoe hana meusoe, nyan ka meunikah cok tiga breueh apa breueh jih. Buat cok hom, apa kali cok apa breueh jih siat ke. Dong kena ke peuduek nyan. Peuduek ju ngon cok sapo-sapo, kheun ju sapo-sapo keudroe. Nyan, nah, nyan keuh nyang kheun lé Wahabi, peue kheun lé Wahabi. Ha, peue kheun? Ha, ibadah peue, ibadah peue kheun je? Rekayasa. Ibadah rekayasa. Nyan bibit rekayasa mulai campur. Jadi, beumupo breueh phon soe nyang tabarok phon. Waréh phon berarti geuta, meunyoe waréh kon na di tarikah berarti geutabarok lé waréh. Meunyoe waréh geucok lé tarikah berarti nyan asalatan. Nyan atra droe geuh. Kon taba. Jadi watèe peuteubiet breueh nyan lé phon padit arèe untuk geuboh kifarah nyan memang atra droe. Kemudian nyang leubeh nyang hansép baru geutabarok lé ureueng laén. Dan lheueh ureueng 10 droe geutulak keunoe ka milék ureueng nyoe, maka han jeuet duek inan ureueng kaya. Nyoe geuduek ureueng kaya han sah mandum. Sigoe sagai phon desya, watèe geujok keudeh ka han sah. Sigoe nyan watèe geujok keunoe ka han sah lom, sabab jih hana milék keunoe jih. Jadi, meunyoe na duek ureueng kaya inan, nyang geubèk eu, jak eu Teungku Imum, jak eu pak jih, jak eu Haji Pulan jih. Gobnyan kayém that keu seumayang jamaah. Nyang ibu dua bak ureueng seumayang jamaah, padahai kaya geuh. Ka han sah cit, nyan rekayasa cit. Ibadah rekayasa. Nyan na neupeuduek keunan ureueng kaya, nyan ibadah rekayasa. Meunyoe ka neutulak-tulak laju hana mupo breueh phon, hana mupo breueh sireuleuh, pih rekayasa cit. Jadi, han salah Wahabi peugah ibadat rekayasa. Nyoe peraturan hana beutôi tapeubuet. Ka tulak keudeh bak keu sireuleuh seupo Teungku, keu soe rhot. Stop. Nyang keu ré nyan laju nyang milék breueh nyan. Bila gobnyan, bila geuneuk bagi, gobnyan nyang bagi, bila geuneuk peubloe, gobnyan nyang peubloe, seupo jaroe nyang keu breueh ureueng nyan. Geuneuk cok, geuneuk puwoe keudeh, hana geudeungoe sapeue lé, pih jeuet gobnyan. Geucok keu gula maju, geubeurangkat laju keudeh, hana geudeungoe sapeue lé lom nyoe. Nyan tanyoe hana pat tuntut. Hana pat tuntut. Cara. Ha. Hai boh tulak bri. Tulak dibri. Mana tulak kan jok dari lôn jok keu droeneuh. Nyan ka milék droeneuh. Droeneuh dudoe keu lôn kheun tulak-tulak kheun. Lôn neujok keu droeneuh, droeneuh neujok keu lôn, sama-sama gasien. Lôn neujok keu droeneuh ateueh nama kifarah Teungku Pulan, droeneuh neujok keu lôn ateueh nama kifarah Teungku Bu. Jadi gugur kifarah Teungku Pulan deungon lôn jok keu droeneuh dan deungon droeneuh jok keu lôn. Lôn jok keu droeneuh lom, gugur lom. Beberapa kali gugur. Nyang namun watèe keu sineulheueh lôn teurimong, nyan ka milék lôn. Meunyoe sineulheueh droeneuh teurimong, berarti breueh nyan milék lôn, hana peureulèe sapeue lé tahu. Ni breueh droeneuh. Oh, nyoe pat Teungku tabagi dua, tabagi. Alhamdulillah nyan lôn teurimong. Ha, hana peue lôn cok droeneuh, jicit. Tapi nyang peureulèe droeneuh gula maju hana neungieng lé kiri kanan, ka sah. Jadi meunyoe seulama mantong teupuat tarék oleh watèe geugulam lé ureueng teurimong teurakhir tajak deuet ureueng nyan, nyan ibadah tanyoe bunoe rekayasa mandum. Nyang hana rekayasa, ikhlas. Nyang tapeubuet nyan ikhlas. Geubeudôh geuwoe ju Nabi tanyoe ikhlas. Nyang beutôi keunan ubé hana rekayasa. Bèk pura-pura, pura-pura. Sabab mandum nyang teurimong undangan nyan lam até teukeujak keu nyoe kana breueh saboh sa. Nyan jeuet. Berarti nyan rekayasa. Beutôi nyang Wahabi peugah. Nyoe hana ikhlas watèe tapeubuet, tanyoe rekayasa. Bèk mangat-mangat raya ibadat beu ikhlas bah. Kiban? Saban lagèe sakét, saban lagèe sakét. Miskin saban lagèe sakét. Nyang beda fakir miskin wajéb fitrah. Nyan nyang beda lagèe. Peue bak teurimong kaôi watèe tameukaôi keu ureueng gasien. Tom gasien jih. Ya. Nyoe saban. Peue watèe geuwakaf nyoe keu ureueng gasien, nyan saban lagèe gasien sakét-sakét. Nyang hana saban gasien peugah fitrah. Gasien ureueng wajéb peuteubiet fitrah hana breueh uroe nyan. Nyan gasien. Ataupun bèk paih pajoh uroe nyan, hana leubeh dari pajoh uroe nyan. Hana leubeh, hana leubeh breueh, hana leubeh sapeue. Trok bak tanoh hana leubeh. Seulaén tanoh teumpat geuduek. Nyan hana leubeh breueh lampôh pineung na. Nyan ka hana leubeh.